Edward and the Goodbye, and they used to play Mr. Edward. Even they take the video. Buddho sabbaññutañāṇo, dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, iccetaṃ ratanattayaṃ. Etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu, sabbasotthī bhavantu no. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāramatthaduggaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Aññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsananiyyāniketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sakkasopānaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ gahāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. เจริญสุข ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมใจปรารถนา จงทุกประการเทอญ สาธุ ขอให้ท่านทั้งหลายโชคดี มีสุข มี มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดสิ่งใด ขอให้สำเร็จดังปรารถนา จงทุกประการ สาธุ ได้เสร็จแล้ว สาธุ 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 เออ พอเลย พอเลย Arahaṃ sammāsambuddho svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. sammāsambuddhassa. Pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃva sūro vandāmahaṃ tamaharaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Tathāgatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapari Tenāhaṃ dhammasahasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamayānagaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañ sañcitaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Sabbarogavināsāya mayaṃ buddhamaṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbaantarāyavinassāya mayaṃ buddhamaṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā, sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummā cādayo catulokapālā rājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā, hariyo metteyyo bodhisattāvakādayo ariyasāvakā ca, buddho ca nāgalyāṇā ca samādiṭṭhī yeva buddhe pasannā, dhamme pasannā, saṅghe pasannā, buddhe sagāravā, dhamme sagāravā, saṅghe sagāravā, indo ṭhānato yāva paramparā, imasmiṃsu cakkavāḷesu devatā, yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo, taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro lokahito, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, dhammo januttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathi, padumuttaro sattasāro, sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī narāsabho, atthadassī kāruṇiko, dhammadassi tamonudo, saddato asamo loke, tisso ca vadataṃ varo, phusso ca varado buddho, vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā, vessabhū sukhadāyako, kakusandho satthavāho, konāgamano raṇañjaho, kassapo sirisampanno, gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā, guṇasampanno sabbalokavibhūsitā, ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā, tepe saṅghaguṇā āsuṃ pītiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā, aṭṭhavīsati me buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā, tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca, tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhe yo naro saraṇaṃ gato, kappāni satasahassāni duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Santā cittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā, saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkharakkhasadīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa pāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantesu māritaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulakammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbe devabhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti buddhapamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse ṭhānamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ Etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me patiṭṭhā paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Sattā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo bhavabhayena ca sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Dakkhiṇe ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi santiṭṭhāpānaṃ jīvitā voropetaṃ tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satasaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Sampannā sukkadhammasamāhitā santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātivedā paṭikkama. Jitā mārassa vāhanaṃ catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā 28 nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocano saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānābharasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālito ti. Jayapañjarapaṇṇarasagāthā niṭṭhitā. Uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivāse rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. devamanussānaṃ katuttaṃ piṭṭhitaṃ rasaṃ abhīraṃ lavaṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadā vidhi catupañcasattadīnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitānaṃ dadantu te jīvitānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitānānubhāvena hontu devo sukhitattā. Jīvitānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti patiṭṭhā katapuññatanti. Atthi uṇhassa vijayo niṭṭhito. Sammāsambuddho uttamaṃ dhammamajjhagā mahāsaṅghaṃ pāpuṇeti. Iccetaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho ca tiṇṇannaṃ hontampi vatthuto aññamañña viyogā va ekībhutaṃ pana tato buddho dhammasaṅgho teta dhammo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa. Iccetapaṭṭhame vittaṃ visuddhaṃ uttamaṃ seṭṭhaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ saṃvattanti pasannānaṃ attano suddhikāminaṃ sammāpaṭipajjantānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhi sabbakalesehi honti dukkhehi nibbutiṃ nibbānaṃ paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavāntarāyā ca upassakā ca sabbasomāgatā cisambujjhesu rattaṃ sayamanamevidaṃ ārogyasukhañceva tato dīghāyutā pi ca sabbadhūnañca sampadayo sukhaṃ sabbadā sotthī ca bhavantu sabbavattati. Jayamānaṃ ratapālīnaṃ therānañca rakkhantu sayamāraddhikā devatā jayamānaṃ ratapālī dhammamitehi pūjitā siddhamantu siddhamantu siddhamantu. Idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sabbasādhāraṇacetaso. Ramanantayaṃ sattadutamattassa balaṃ karuṇādivāsaṃ sakalabbhājanamabhājanamaṅgalānaṃ saddhānatena sirasā namāmi vīraṃ visāradamapālabhujaṃ purāsiṅgīrantaro-pamādiṭṭhiṃ dhīradhammakāyaṃ balaṃ gataṃ bhavabhayākarasāgarassa sāraṃ janesu sugataṃ sirasā namāmi loke kacchakkhumātulāmārapañcacakkhum loke kasāramajjharamāradhammasāraṃ loke kabandhumāraviṭṭhusahāyabandhuṃ loke kaccaruciratthaṃ sirasā namāmi vituppamāṇamapamāṇamanāthanāthaṃ suddhaṃ susuddhanayanaṃ nayanābhirāmaṃ saṃsāracakkamatthanaṃ varadhammacakkaṃ aññākaṅkhito urucaraṇaṃ sirasā namāmi. Nekkhammamantabalavarittarakkhayāgambhīraṃ samiddhakuṭṭhamahāhutasaṃ paññāpadīpahattamohamahanthakāraṃ lokattayarūpattaraṃ sirasā namāmi. Saddhammarājadhammarājasitādhammasena saddhammatejasahattha mārasukorasenā saddhammatejā namanoharabhirikhoraṃ saddhammasāramakkhutta sirasā namāmi. Yuttaṃ guṇehi sakkārehi sunirmālehi dosehi muttamakhīlehi savāsanehi byāmappabhākatipasurakkhaṇāpamāropasobhikattānuṃ sirasā namāmi. Paññādivākaravinighaṭatejanābhaniṭṭhutta sabbapāṇavādākanantakāraṃ kāruññavāridhā nivāritaroghaṃ sabbadukkhātikāravisāraṃ sirasā namāmi. Yeyañcānaṃ sakalameva pariggāhikaṃ cāgāhiñāṇaṃ karuṇāhi mahācavāhi lokassa dukkhamavathūya sukhappadāyī bhogaganattamāturaṃ sirasā namāmi. Byāmappabhāvalayacārusuriṭṭhacāpaṃ uṇṇāruṇaṃ tividharujjalavisuddhāraṃ dhammaṃ vimuttiṭṭhānidhammittaṃ sādhu sassaṃ sabbaññupekkhamaṇhakaṃ sirasā namāmi. Pāpūpaṭāpanaparaṇaparatapantaṃ ajjhattasantajananājananājanaṃ sabbaggasabbapāpakaṃ saraṇaṃ sabbabhidukkhasābalaṃ sirasā namāmi. Sukkaṭṭhamamittabhūtiṃ lokanāthānamitvā kosalamupāyitaṃ yantena tejojātena vilayamupānayantā rogādubbhikkhadukkhāvipulā sarīrakārāvasino hontu meghā. Yā paccavekkhitvā yañcīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāva deva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto bhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanāṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sirikitti tivisuttamātā atipiya hoti mahāvajirarājino rañño bhūmiparādevadhikārattammānā piyā sambuddhamāmikā ākāsaṭṭhikā puññakāminī nissammākārinī hoti atisañhā viyaṭṭhikā sabbesaṃ kāyavāsīnaṃ sukhaṭṭhānaṃ payojane ciraṃ bhūmiparaṃ seṭṭhaṃ anupandatāhi tāhi sampattite karaññāni mahākāruññatejasā sippaṇijjīvanopaye satte ca anussasati bahusippikā kammañca anugaṇhati yoniso manodakkhanurakkhāya sabbadā buddhidāyinī bahukadesikā paṭipakupate vicakkhaṇatā sopākaramāthamatthayikā sukhajīvino piyo sotaṃ pasaṃsanti paggaṇhanti ca sabbadā. Etādisā vayo buddhā sappariccānantadhimassa jayamaṅgalaṃ. Ratanattayānubhāvena katapuññānatejasā vijitaratamattā sādīghāyukā nirāmayā vaṇṇupetā balupetā sukhitā hontu sabbadā. Dukkharogabhayā pāpaggahehi muccantu ciraṃ jīvato dayānaṃ siriputtāvisesato varakittiyasato ca paññā yantu nirantaranti. Alaṅkārano dayānaṃ viyakkhatiyo mahātejānubhāvo ca bahusattavicakkhaṇo taṇhaṅkataññutā dāyi buddhadiṭṭhipākāravo dayāmanassaṃ sampanno sattakaraṇakovido saṅghānupādānena dhammikarakkhatudiyā sabbesaṃ janānampi sabbesaṃ ratavāsīnaṃ sabbakiñcānikāreti rājādhikāri sabbaso mahārājassa aṅgehi sammapito saddhāvuti tantāneti rājito anindriyo tasmā dāni narindo yaṃ sampuññapuññapāramī varassa ca jīvasassa dasamo hoti khattiyo ratanattayānubhāvena rājūnaṃ puññatejasā pāramitthamahārājādhikāyuko nirāmayo vaṇṇavā balasampanno sukhito hotu sabbadā. Laddhābhipālanopāyaṃ vicārayaṃ va yoniso rajaṃ dhammena kāretu rājadhammaṃ ākopāyaṃ sambuddhasāsanaṃ seṭṭhaṃ upaṭṭhampatu ṭhānaso paputu sabbaso ciñca sabbañca jayamaṅgalaṃ ciraṃ rajje patiṭṭhātu sadā bhadrāni passantu sabbantarāya mokkhāya rakkhantu naṃ sadāti. Paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu bhavantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya, appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, kammaṭṭhāna āyatacariyo me nātho, ahaṃ bhante buddhānussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi. Buddhānussati kammaṭṭhānaṃ. Etha me bhante, ahaṃ bhante, iti upacārasamādhiṃ yācāmi. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca, majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu, puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu, khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena, iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva, taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā, yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva, yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā, sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ, kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena, mārokāsaṃ labhantu mā. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasсе dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.